guys, bungkuih nasi untuak ka ladang. Pitih, pitih. Pitih. Apo deko lah kami ka malam-malam. Ah, makannyo manteh ko. Ha. Ambiak buah, aia di lua tu. Makan sana. Di dalam ada. Di lua tu. Iko kalau di rantau sanak, jan dicubo yo marantau tu. Payah. Kalau adiak-adiak nan tamaik sekolah, jan kecek di Jawa ko sanang. Rumah je lah, kalau ado jawi rimpo, kipo jawi tu. Ya. Ka sawah, sawah rancak. Pado basawah laweh bae basawah. Kan jelas tu. Salah. Kata sekolah ayu ah. Kama yo ka balarian? Andaknyo ka Jawa sudah, ka Jakarta. Nah, cuci tangan tu kayak ayuang je, nye. Ai lah, lah. Pak lah tapaso. Aku acik basamo ah. Ha, lai kiro-kiro. Yes. Ni. Nah, talu dadar Abang Adeh. Ini yang mambiak talu dadar bantuak mambiak ayam tu, susah. Biaso pakai pisau bagai. Ha, talu ajo. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Ambiak talu. Ambiak talu dah, ambiak talu dah, ambiak. Aku yo sorry ya, cuci tangan jo gayuang, guys. Ai, sanak, ya Allah. Baa lah kito kalau sanak. Makan lah. Makan sanak. Makan sanak, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Pi nasi ka sawah. Panggaleta ikua, eh? Bang, bang, bang. Enggak. Padeh apa? Mantap. Nasi angek-angek, guys. Timun, cak timun. Nah. Barasok, guys. Mando, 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 mando. Barasok, guys. Nah, mando, Bang. Mando, ah. Kan. Cocok. Nan kasato tibo je kamari, alamat Pondok Ungu Permai. Yo. Ha, cari je di muko tu mah. Di balakang rumah Angku Akin, tolong cari tu. Sia yang manonton sanak, jangan lupo subscribe, tekan lonceng. Tibo lah setek kami. Makan kami lu sanak ah.